Azul fell-awen, tasgilt sya u sya aɣ-tawi d ayen i d-iḍran akka di Lezzayer tamaneɣt, d ayyuren-agi yezrin, akken teẓram, adabu neɣ wigad i yellan ɣef uqerru n tmurt akka n Lezzayer, sbedden-d akkaki yiwet n tgensast neɣ un bureau de représentation n ukabar arifi i mu qqaren PNR neɣ Parti National du Rif s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, akabar aɣelnaw arifi i d-yellan akkaki, i d-yellan deg yiwen uzqaq i mu qqaren Bacir Ibrahimi, di Lezzayer tamaneɣt. Nebɣa ad nefhem ugar d acu akka, amek i d-yusa wannect-agi, ur nenna-yas, ur nettaf ara yiwen i yuran ɣef temsalt-agi n ddula n Rrif neɣ tagduda n Rrif yecban Ulamara, Ɛumar Ulamara, yura deg 2012 yiwen n udlis wazal-is, isemma-yas Muḥend Ɛebdelkrim di ddula n République, si 1920, 1926, yeffeɣ-d ɣer teẓrigin L'Harmattan, s-iniɣ i Ulamara, Ɛumar Ulamara, azul fell-ak. Azul a Racid, azul fell-awen a wid d-isellen, a wid i d-ittwalin. Akka, tura ad nruḥ s telqayt ɣef temsalt-agi n Rrif, d iseqsiyen ad nawi akked Mass Ulamara, ad tt-id-nebdu, d acu d tamuɣli-ines ɣef wayen akka i d-yesbedd akka udabu azzayri, d tagensast di Lezzayer tamaneɣt, ad d-yeḥku acu i d-yura, axaṭer netta yura aṭas ɣef temsalt-agi n Rrif. Ad ɣ-d-yerr ɣef kra iseqsiyen, ad t-nseqsi, Mass Ulamara, d acu i ssawḍen Irifiyen akken ad sutren timunent-nsen u ad ffɣen mgal akkaki tagelda n Lmerruk? Daɣen d acu-t ṭṭrad n Rrif i d-yeḍran di 1923, yekfa di 1926, d acu-tt tegduda n Rrif? Daɣen imi teffeɣ Fransa di 57, amek akka i llan Imerrukiyen neɣ Irifiyen di tgelda n Muḥemmed xemsa i yellan d netta i d agellid imiren? Ad tt-nekfu ahat s wayen i d-yeḍran ussan-agi neɣ iseggasen-agi ineggura di Tubeṛ 2016, akken teẓram, ffɣen-d aṭas Irifiyen, asmi yemmut yiwen akken seg-sen yeqqaren Muḥsin Fikri, d acu akk ad nawi yid-s iseqsiyen, ad nawi tamuɣli-ines, amek yettwali timsal isya ɣer zdat. Aseqsi-w amezwaru, a wi yufan, a Mass Ulamara, ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek, neɣ d acu nezmer ad nefhem di temsalt-agi, neɣ tigawt-agi n udabu azzayri d-isbedden tagensast akka n ukabar PNR, akabar aɣelnaw arifi di Lezzayer tamaneɣt. Zemreɣ ad d-iniɣ d tiḥila si yal tama. Mačči d Lezzayer i d-izwaren, mačči d Merruk i d-izwaren, yebɣa ad d-yessali tamsalt n tmurt n Leqbayel, tamsalt le MAK. Wigi rran-as ṣṣut, ad sqedcen wid i zemren ad sqedcen. Ass-a, ɣef wakken walaɣ, d ayen walan, d ayen ttwalin akk mura medden. D tiḥila, d tiḥila, ulac, mačči d tasertit, mačči, d tiḥila, tinna ayen ufiɣ ad wteɣ yis. Ass-a adabu n Lezzayer ur ibeddel ara tamuɣli, ur yebɣi ara ad d-lal tagduda tarifit, d ayen ur nelli, d ayen ur nelli. Tamuɣli, iduba n tmurt-nneɣ ur qebblen ara yiwet n temnaḍt ad tili, ad tawi timunent-ines, timanit-ines neɣ timunent-ines. Tamuɣli yiwet, yiwen ddin, yiwet tmeslayt, yiwen udabu, yiwen, ulac tilelli, ulac tugdut. Ulac tugdut. Ass-a, ɣef wakken walaɣ, ur sɛiɣ ara kra isalan ixulfen wayen sɛan akk medden. D tiḥila, d tiḥila, sbedden-d akken ad wten adabu n Merruk. Sbedden-d, wwin-d akabar, isem-is akabar aɣelnaw arifi, Parti National Rifain. Ulac-it, d kra n yimdanen i yellan di tmurt n la Hollande neɣ tmurt n Belgique, d iɣriben, ur llin ara, ur gin ara kra tuddsa deg Arif. Ass-a adabu n Lezzayer ur iruḥ ara ad d-yawi imeɣnasen i iseddan tanekna n Arif, i yettwassnen, i yesɛan azal n tsertit. Ruḥen wwin-d kra n yimdanen, fkan-asen axxam, fkan-asen axxam deg Uzrib, neɣ Azqaq, neɣ Azniq, Bacir Ibrahimi, ɣef wakken twalaɣ nekk, uriɣ-d yiwen uḍris deg uɣmis Le Matin, Le Matin d'Algérie, d azamul, nutni i sen-ifkan axxam, tazeqqa tameqqrant dinna di Bacir Ibrahim, ad sen-qqaren aql-iken di Lmeɣreb Aɛrab, azekka akabar-agi, isem-is akabar aɣelnaw arifi, ad s-rnun tacacit, ad s-rnun akabar n Arif Aɛrab. Am wakken xedmen i Polisario. D ayen yeḍran di tadyant i yexdem Lqeddafi akked Bumedyen di Polisario, zik d akabar i yessuturen timunent n temnaḍt, Asif Zeggaɣen, isem-is Asif Zeggaɣen, Saqiya Lḥemra. Mačči tamsalt-agi République Arabe Sahraouie Démocratique, d ayen d-yesnulfa Lqeddafi, Bumedyen yedda akken deg uzuɣer. S tmurt i yellan, s tmurt tamnaḍt tamaziɣt, gar Merruk akked Lezzayer, akked yilel, snulfan-d tagduda taɛrabt. Amzun akken ssentan tagust i ssentan, tagust n taɛrabt tineslemt i ssentan di tmurt tamaziɣt-nneɣ. Ass-a, ula d yiwen i d-yennan akka, yiwen yenna-yak ula d ineɣlafen n Polisario ndemmen s wayen xedmen di tallit-nni, ifut lweqt. Ass-a, idrimen i s ttidiren at Polisario, si tmura taɛrabin i d-ittas. Lukan ad kksen République Arabe Sahraouie, dɣa ad sen-qeflen idrimen. Itsemma talqimt, taf telqimt, zenzen, am akken qqaren, beddlen, zenzen adrum s weɣrum. Ass-a, ad nuɣal ar Lezzayer, asbeddi i d-sbedden akka tagensest, la représentation n Arif, mačči d imeɣnasen i d-yesnekren tamurt n Arif si tedyant n 2016, asmi yemmut Muḥsen Fikri, asmi i tenɣa ukamyun-nni yettawin iḍuman, tinna i tifeṭṭiwect i yesnekren Arif, zun am yiwen, qublen akabar, qublen tasertit n Merruk. Mass Ulamara, d acu i ssawḍen Irifiyen akken ad sutren timunent-nsen u ad ffɣen mgal kiki tagelda n Lmerruk? Tamsalt n Arif, si zik n zik, asmi ṭṭfen adabu igelliden n Merruk, i d-zgan d ugur i yigelliden n Fas, igelliden n Fas, acku llan gar Merruk akked yilel, akked gar Spanya. Nutni, zik ayen ikeččmen, ayen iteffɣen isufar ar Merruk, seg Arif i yella, si tama ufella, zgan-d gar yilel, gar lebḥer akked uzaɣar n Merruk. D ayenni, igelliden n Fas, igelliden n Fas inselmen, rran-d Irifiyen zun d aɛdawen-nsen, wten ad ten-snegren, wakken ad yili ubrid yeldi ar tmurt n Spanya, akken ad d-kecmen isufar n tmura n Urupa. Tazmert igelliden, ssneɣ, tazwara Irifiyen, wakken ad ten-ssiwḍen ad uɣalen ddaw uzaglu n sselṭan n Fas, i wakken ad xellṣen tiwsi, ad xellṣen leɣrama. D ṭṭrad, zemreɣ ad iniɣ, 20 n leqrun-agi d ṭṭrad, deg wasmi llan igelliden n Fas, d ṭṭrad gar Irifiyen akked lɛesker, akked lmaḥellat n Fas. Tagi tamsalt taqdimt deg umezruy. Irifiyen zgan-d d ixṣimen n yigelliden n Fas. Tadyant tameqqrant, Urupa i tt-id-yesmeɣren, d Fransa, d taḥila n Fransa, asmi bḍan anejmaɛ n tmura n Urupa di Alxaziras, Aljaziras, ferqen tamurt, Tafrikt, ferqen Tafrikt. fkan tamurt n Arif, fkan-tt i Spanya. Fkan-tt i Spanya, d tiḥila gar Legliz d Fransa, acku Legliz tesɛa aẓru n Gibraltar, Jebel Ṭariq, ur bɣin ara, Legliz ur yebɣi ara ad tili Fransa ad teṭṭef akk tamurt n Merruk. Fkan-asen tamurt n wadda, ma d Arif ǧǧan-t i Spanya, fkan-t i Spanya. Dinna i d-lul, deg unejmaɛ 1906, anejmaɛ n Algeciras, ili fran, fkan tamurt n Arif i Spanya. Syenna i d-bdan imennuɣen gar Irifiyen akked Spanya. Di 1906, kkaten ad kecmen ad rren tamurt n Arif, ur zmiren ara ad kecmen. Ṭṭrad ameqqran yella-d deg useggas 1909, tanekra tameqqrant, asmi Spanya tefka timacinin wakken ad tɣez lminat, akken ad tessufeɣ uzzal, nnan-as yella wureɣ, yella ddheb ddaw idurar n Arif, fkan, xedmen takebbanit tameqqrant ara yeɣzen lminat deg Arif. Irifiyen mi walan akken kecmen-d Spanya, ṭṭfen Melilla, Sebta, acḥal leqrun akka, tsemma ṭṭrad ameqqran gar Spanya akked Irifiyen, akked Warif, di 1909, zemreɣ isem d ameqqran deg-sen, ameɣnas ameqqran, isem-is Muḥend Ameẓyan At Buyifrur. Acḥal n teqbilin timezwura i d-ikkren, At Buyaḥi, At Temsaman, nutni d imezwura kkren i wakken ad qablen Spanya i d-iwwin, i yebdan taɣuzi lminat. Sin tekker armi 3 iseggasen yella ṭṭrad, armi yemmut Muḥend Ameẓyan, dɣa Spanya teṭṭef azaɣar. Uɣaleɣ-d ar umennuɣ gar Irifiyen akked Spanya, meɛna ulac talwit gar Irifiyen akked igelliden n Fas. Di leqrun imezwura ulac, d ṭṭrad, mi zemren, mi bɣan ad d-awin, itma Irifiyen zgan gar sin icenga, gar sin yiɛdawen. Igelliden n Fas akked Spanya si tama ufella, acḥal leqrun ayagi-nni. Tanekra tamezwarut, akka i d-nniɣ, di 1909, tini tanekra tamezwarut. Tettwassen la guerre du Rif, ṭṭrad n Arif yettwassen, tini yebdan di 1920, ad naweḍ ar wawal. Ass-a, ayen Irifiyen, si leqrun d leqrun, si leqrun, ukin iman-nsen, ttwaṭṭfen am tɣemdin i yeṭṭfen tuɣmest, si yal tama, si yal tama, acengu si tama ufella Spanya, acengu si tama wadda d lɛesker n ugellid n Fas. D ayen i ten-isduklen, ar ass-a mazal-iten s tmuɣli d tamurt s yiman-is, d tamurt s yiman-is. Tagi d ayen ttxemmimen, ad nẓer yiwen aqcic ameẓyan akka, taqcict tameẓyant, ad s-tiniḍ ad k-yini nekk d Arifi, ur qbilen ara ad ilin d Imeṛṛukiyen. Axaṭer ẓran imawlan-nsen, ḥekkun-asen iɛdawen imezwura d lɛesker n Fas i d-yettruḥun ad sserɣen tuddar, ad sserɣen iɣerman, ad nɣen medden, ad sserɣen tafellaḥt, i wakken ad ten-rẓen, ur zmiren ara ad imɣur udabu-nsen. Tagi, ass-a Irifiyen, tella tɣennant, adabu akken yebɣu yili tura, adabu-agi n Muḥemmed Sis, yettma d-yettuɣal cwiṭ cwiṭ, d acrured ar Irifiyen, ad ten-yerr d Imeṛṛukiyen am wiyaḍ. Ur yezmir ara Muḥemmed Sis ad yerr Irifiyen d Imeṛṛukiyen, skud ur d-ban ara tidet, ur d-ban ara tidet n wayen yellan si leqrun, si leqrun, d leqrun. Ur yezmir ara yiwen ad s-yini dayen nemsamaḥ, ma ur d-nessekfel ara akk ayen yellan. Ass-a, llufan ruḥ ar Arif, aqcic n 10 iseggasen, yeẓra d acu i ddren lejdud-is, di tmurt, deg wakal-nsen. Tamsalt, ilmend i ara tefru, d asemɣer i tessemɣar. Ur ẓriɣ ara d acu, ma ad naweḍ ar ṭṭrad n Rrif n 920. Justement, il faut tura ad d-tiniḍ, neẓra d akken amaḍal yakk akkiki yessen, neɣ isel s wawal-agi, ṭṭrad n Rrif, neɣ la guerre du Rif, maca wi yufan keččini, s tɣuri s unadi-inek, ad ɣ-d-tiniḍ d acu-t ṭṭrad n Rrif? Bdiɣ-d awal. Tamurt n Rrif, timura n Urupa, mi ferqent Tafrikt, mi ferqent, mi bḍant Tafrikt d iḥricen, Arif fkan-t i tmurt n Spanya. Fkan-t i tmurt n Spanya, d tiḥila n Legliz, xaṭer Legliz yeṭṭef aẓru n Gibraltar, Jebel Ṭariq, si tama nniḍen, tama n wadda n Merruk, fkan-t i Fransa. Tadyant, asmi tefra ṭṭrad-nni gar 1909 akked armi d 11, yemmut Muḥend Ameẓyan, sin tenfufud, ur tefri, ur teqqim, ur tekkir. Ayen i ibeddlen, mi yefra ṭṭrad ameqqran n ddunit, ṭṭrad ameqqran, 14-18, 14-18, Spanya tufa iman-is, tenna-yas, tamurt-agi n Arif, d nekk i d ṣṣeḥ, ad tt-kecmeɣ, ur ttaǧǧaɣ ara tardast, ihi Irifiyen ad ḥekmen iman-nsen. Deg useggas n 20, 1920, Spanya tefka lɛesker d ameqqran, u bdan ad alin s adrar n Arif, wakken ad ṭṭfen Arif. Mi yeffeɣ wawal, Irifiyen akk tiqbilin msefhamen, gan tazmert tameqqrant ar udrar, ar yiwen udrar qqaren-as adrar n Lqama. Dinna i gan afrag akken iserdasen n Spanya ur d-keččmen ara si tama ufella, ad ṭṭfen taɣzut, ad ṭṭfen At Waryaɣen. Dinna i yebda ṭṭrad n Arif. Irifiyen gan tazmert, gan afrag i Ispanyuliyen, Ispanyuliyen rnun tazmert tameqqrant. Yiwen wass, mi ddan Ispanyuliyen ad ṭṭfen yiwet n tiɣilt, yiwet n tewrirt, isem-is Aberran, isem-is tiɣilt Uberran, qqaren-as Ddahr Uberran, tiɣilt, tawrirt, zzin-asen Irifiyen, snegren-ten. Tikkelt tamezwarut, deg iserdasen imjahden n Arif snegren akk lɛesker i d-yusan ad ṭṭfen tawrirt-nni n Aberran. Tinna, zemreɣ ad d-iniɣ, tifṭiwect tamezwarut i d-ifkan tabɣest, i d-ifkan courage i Irifiyen, belli zemren ad qablen tazmert n Spanya, zemren ad snegren Ispanyuliyen. U mačči d ayen d-yusan kan akka, di 1920, yella wergaz i d-yufraren, d Ɛebdelkrim At Yusef Lɛewɛali, Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, isem-is di nekwa, Muḥend Ɛebdelkrim n At Yusef Waɛli. Di tazwara, d baba-s i yulin d amezwaru, netta i d ameqqran deg imjahden n Arif. Nɣan-t Ispanyuliyen, cceččen-t, fkan win t-iceččen, yemmut, wwin-t-id ar Ajdir, yemmut dinna. Syin d mmi-s, d Ɛebdelkrim, i yulin, d netta i yuɣalen d ameqqran n ugraw iserdasen imjahden n Arif. Ɛebdelkrim d amusnaw ameqqran, d amusnaw ameqqran, yella d lqaḍi di Melilla, yella d aselmad n tmaziɣt akked n taɛrabt, yella yesɣaray tamaziɣt di Melilla, ibedd d lqaḍi di Melilla. Yessen Spanya akken ilaq, yessen taspanyulit, yella yettaru deg yiwen uɣmis di Melilla. Ibeddel, yeffeɣ seg udabu n Spanya, yuɣal akked watmaten-is, d netta i d-yesnulfan timlilit n yimjahden n teqbilin, n iɣerman, n tuddar, iselmed-asen ilaq ad xedmen asedwel, l'entraînement militaire. Zik, d imjahden kan, d adway ɣer zdat, Mi yella Ɛebdelkrim di lqama, yennulfa-d wayen ur ssinen Irifiyen, yennulfa-d wayen ur ssinen Irifiyen, ilmend ad ilin d imjahden, yal yiwen ansi d-yekka, yal yiwen s ubeckiḍ-is, yal yiwen s ugrab-is n tazart akked uɣrum aquran, uɣalen sdukkulen abaṛud-nsen, sdukkulen uzzal-nsen, xeddmen asedwel, iselmed-asen amek, yewwi-d wid i yessnen ṭṭrad, i yellan d iserdasen ɣur Spanya. Qqaren-asen regulares, d wid yellan d ixeddamen, d iserdasen ɣur-s, i yurǧan ar Spanya, yewwi-ten-id, yewwi-ten-id akk, yesdukkel-iten-id Ɛebdelkrim, d nutni i yuɣalen d iselmaden i yimjahden n Arif. Zemreɣ ad d-iniɣ ayen ibeddlen, Irifiyen yettnaɣen wway gar-asen dduklen, tamusni ur nelli zik, tamusni n ṭṭrad ulac-itt, Ɛebdelkrim yessekcem-asen-d tamusni n ṭṭrad, deg useggas, snekren, sbedden-d tuddsa tameqqrant taserdant, une organisation militaire tameqqrant. Di 21 i d-teḍra, Irifiyen, ilmend ihi ad qqimen kan din, uɣalen zzin akk i Spanya, ṭṭfen tawrarin, ṭṭfen tawrarin, iwakken ad ddun ad kecmen, ad ṭṭfen Arif. Irifiyen zzin-asen akk i lkazirnat n Spanya. Yiwen ur yezmir ad ikcem, yiwen ur yezmir ad iffeɣ. Snegren-ten, snegren-ten. Yenna-yak Ɛebdelkrim, yenna-yak, imi iwala lkazirnat-nni ɣef yixef, ɣef tqacuct n tawrarin, dinna ulac aman. Ur zmiren ara ad ṭṭfen dinna, zzin-asen armi llan wid yemmuten s fad, neɣ yemmuten s rrṣaṣ. Akkenni armi Spanya yuḥal xedmen lkazirna tameqqrant deg Anwal. Amkan deg udrar, taqacuct deg udrar tameqqrant, zemreɣ ad d-iniɣ d tinna i tiyita tis snat i yesmeɣren ṭṭrad gar Spanya akked tmurt n Arif, la bataille d'Anwal, imenɣi ameqqran n Anwal, mačči d imenɣi, d tiyita si yiwet tama, d Irifiyen i ineqqen, zzin-as, mi ddan ad, yella général ameqqran i iḥekmen imir-nni, général Sylvestre, mi walan akken ur zmiren ara ad qqimen dinna, di juillet, di yulyu 21, kkren ad ffɣen di lkazirna-nni, azal n nnig 10000 iserdasen, aṭas. Mi ddan ad ffɣen, Irifiyen zzin-asen, snegren-ten. Snegren-ten, mmuten azal n 8000 neɣ iserdasen, wwin azal n 3000 neɣ 4000 imeḥbas. Llan les colonels, les généraux, snegren iserdasen, tinna i d-isbanen belli Irifiyen zemren ad nnaɣen, ad qablen tamurt tameqqrant n Spanya. Ad smektiɣ kan, tamurt n Spanya ur tekcim ara di ṭṭrad ameqqran n 14 18, 14 18. Tazmert-is ur tessenger ara lgirra-nni deg useggas n 20, tazmert-is tella. Tazmert-nni ur tezmir ara ad tqabel tazmert n Irifiyen. Tikkelt tamezwarut deg umaḍal, di ddunit, di tamurt yettwasteɛmren, tamurt n Tefrikt, neɣ tamurt n, ma kan qqar tura tiers-monde, tessenger iserdasen n tmurt n Urupa. D ayen ur nelli. Tikkelt tamezwarut di tamurt yettwaḥekmen, tga-d tuddsa, tga-d tazmert tameqqrant i iqublen Ispanyuliyen, bla ma nekcem ar ṭṭrad, wten, wwin imruden, les canons imeqqranen, wwin timesrufag, wten s tmesrufag, wwḍen armi wten s tmesrufag le gaz, l'ypérite, le gaz moutarde. Acḥal tuddar i snegren s lbumbat-nni i yesɛan asafar-nni amcum umi qqaren l'ypérite, le gaz moutarde. D Fransa i t-id, d Lalman i t-id-isnulfan, sin xedment, ula d Fransa xedment, fkan-as, xedmen lluzin di Malaga, xedmen lluzin i d-xedmen lbumbat i s-yekkaten tuddar n Irifiyen. Snegren Irifiyen, ɣas akkenni Irifiyen ṭṭfen, qublen, Ispenyulen uɣalen keblen, rewlen, gren ayen yemmuten yemmut, ṭṭfen acḥal imeḥbas, uɣalen-d ar yirif, ar tama n lebḥer, ansi ar dinna. Tagi, mi llan Irifiyen akked Spanya ttnaɣen, Fransa yuḥal tekcem Merruk. Di 1911 i tekcem tamurt n Merruk. Fransa tekcem tamurt n Merruk, mačči am akken tekcem Fransa ar Lezzayer, i Sidi Freǧ s lɛesker. Anekcum ar tmurt n Merruk, d agellid n Mulay Ɛebdelḥafiḍ, d agellid n Fas i d-issawlen i lɛesker n Fransa akken ad kecmen, akken ad ilin d afrag ɣef Imaziɣen i iteddun ad kecmen Fas. Deg useggas n 1911, agellid n Fas yessawel-as-d i Maréchal Lyautey, i yellan yeḥkem lɛesker di Lezzayer, yefka 5000 iserdasen lɛesker n Fransa, ameqqran-nsen Général Moinier. Général Moinier i ikecmen, ibedd d afrag, yennuɣ Imaziɣen i yezzin i Fas, teddun ad kecmen. Imaziɣen n Taza, Berkan, akk tamurt n Bagmuḍ, l'Est marocain, teddun ad kecmen, ad sɣeḍlen adabu n Fas. Ass-a, ilaq medden ad ẓren, Lezzayer, agellid-nni yellan n Ṭṭerk i yellan di Lezzayer, ur yessawel ara i Fransa akken ad tekcem. Kecmen i wakken ad ḥekmen tamurt. Di Spanya, d agellid n Fas, wagi d jeddi-s, baba-s n jeddi-s-agi n Muḥemmed Sisi yellan, i yessawlen i Fransa deg 1911, i wakken-nni ad ilin d afrag gar-as akked at tmurt Imeṛṛukiyen i yekkren s ibeckiḍen, i wakken ad sɣeḍlen adabu n Fas. Tagi ilaq ad ẓren medden. Mi d-izzi, mi ṭṭfen adabu, Ɛebdelḥafiḍ iwala tawaɣit yexdem, yendem, mi yenna-yasen i Fransa, tura tusam-d, tḥurbem fell-aneɣ, tura ruḥet, nnan-as, d kečč ara yeddmen abernus-ik. Dɣa kksen-t, rran Mulay Yusef, baba-s n Muḥemmed cinq, Muḥemmed Lxames. Iḍelli kan, isma mačči d taqdimt. Kksen Mulay Ɛebdelḥafiḍ, rran-t, ur ẓriɣ sani t-rran, yeɣba yisem-is, rran Mulay Yusef, sakin Mulay Yusef sqedcen-t akken i sen-ihwa. Mulay Yusef d baba-s n Muḥemmed Lxames. Baba-s n Muḥemmed, ugellid Muḥemmed, Muḥemmed Lxames. Wis xemsa, ad nuɣal ɣur-s tura kan, maca sɛiɣ aseqsi tura a Mass Ulamara, d akken tenniḍ Irifiyen sbedden tagduda n Rrif, neɣ s tefransist la République du Rif, deg useggas n 1923. Ar tura dɣa, Irifiyen qqaren di ddewla n République, di ddewla n Ɛebdelkrim, ar taggara, d acu akka mi s-tefkiḍ azwel i udlis-inek, di ddewla n République. A wi yufan tura ad ẓreɣ d acu-tt tazwara tegduda-agi n République, u daɣen amek i teɣli tegduda-agi deg useggas n 1926? Mi kkren, mi nnuɣen Spanya, snegren akk lɛesker i yewten ad kecmen tamurt idurar n Rrif, uɣalen Ispenyulen ar wanda llan, ar Melilla, akked d imukan i ṭṭfen ar tama deg yilel. Dinna Irifiyen ufan belli zemren ad sbedden tamurt-nsen akken i sen-ihwa, ad gen tamurt tatrart, adabu atrar. Dagi d tasertit n Ɛebdelkrim, ilmend tamezwarut, kksen akk leqyad-nni i d-ifka ugellid n Fas, uɣalen sbedden tagduda, sbedden tagduda i yebnan ɣef udabu n tmurt, am akken llan iɣerman n tmurt, kksen lqeyyad-nni n Fas, d tajmaɛt, di yal amkan, d agraw, d tajmaɛt i d-isnulfan adabu, d win fernen medden, ara ibedden di yal tawilayt, di yal tamnaḍt. Tama nniḍen, kksen imennuɣen Ɛebdelkrim, tuɣal tlul-d talwit gar Irifiyen, gar iɣerman, gar teqbilin, gar tewsimin. Tis snat, Tamsalt ayen tameqqrant, zik deg ixxamen irifiyen, llan yal axxam yesɛa, qqaren-as acebraw, qqaren-as acebraw, ama taxxamt taɛlayant i yellan nnig uxxam, ihi ttemɛassan irifiyen wway gar-asen di ttaṛ, di tallit-nni n Spanya, irifiyen ttemyenɣan wway gar-asen, Spanya teḥkem tamurt. Ɛebdelkrim ihudd akk, yenna-yasen i irifiyen hudden akk icebrawen-nni yellan nnig yixxamen. Tis snat, gan iberdan, sduklen tazmert, lɛesker, llan iɛessasen, xedmen leswaq anda ulac leswaq. Di tama nniḍen, yenna-tt-id Ɛebdelkrim, yessuter ad yili di yal iɣrem, xeddmen asedwel, lɛesker, i wakken imeẓyanen ad ffɣen ad ilin d iserdasen imeẓyanen, ad uɣalen d imjahden. Ur yettu ara Ɛebdelkrim, ur yettu imal n tmurt, l'avenir, le futur. Imal n tmurt, yessuter i tmura taɛrabin ad s-d-fken wid ara yesseɣren, akken ad ilin iɣerbazen. Yiwet tmurt ur s-d-tefka ara, yiwen umeṛṛuki ur d-yusi ara akken ad yesselmed deg Arif, yiwet tmurt ur s-d-tefka ara aselmad neɣ sin ad d-yasin i wakken ad slemden. Imir-nni taɛrabt i tameslayt, tamaziɣt-agi, ɣilen medden mačči d tameslayt, ur tettwaru ara, tigejda n Arif ssawḍen, beddlen udem n Warif, beddlen udem n Warif, yuɣal d tagduda. Yal iɣrem yesɛa adabu, d mmi-s n yiɣrem-nni, mačči d yiwen i d-yusan si Fas neɣ d lqaḍi, kksen listiɛmar n Fas. Tis snat, bdan ttarun tamenḍawt, la constitution. Tura tamenḍawt n Arif, tura mi sbedden tagduda di 23, uran tamenḍawt, Ɛebdelkrim yenna-d deg mi i t-nfan akkenni, yenna-yak ugar tamenḍawt n Arif, mačči d ccṛeɛ tineslemt. Teṭṭef di leɛwayed n tmurt, teṭṭef daɣ, ddmen-d di le code civil n Spanya. Código civil, código. Yettsemma tamenḍawt tatrart, c'est une constitution moderne. Ɛebdelkrim yenwa ad yeǧǧ Irifiyen deg wanda llan, di Sebta, di Melilla. Axaṭer Ɛebdelkrim ur yebɣi ara ad yebḍu akked Spanya. Ayɣer ur yebɣi ara ad yebḍu? Tamezwarut, asmi i snegren akk lkazirnat n Spanya, niqal imjahden n Arif bɣan ad kecmen ad ṭṭfen Melilla. Ad ṭṭfen tamdint n Melilla. Ɛebdelkrim ur iqbil ara, ur iqbil ara, yenna-yas tagi d tawwurt n tmusni, tagi d tawwurt n Urupa, neḥwaǧ, ulac tamusni di tama n wadda, mačči di Fas ara d-tas tmusni, di Urupa ara d-tas tmusni. Yenwa, yumen armi d taggara ad yaf annar ad imsefham akked Spanya, i wakken ad tili talwit gar-asen, akken ad ilint Melilla akked Sebta, ad ilint tiwwura n tmusni ideg ad sfaydi Arif. Yebda daɣen ad yaf tikebbaniyin ara ixedmen lminat i wakken ad afen uzzal, aldun akked wayen yellan d isufar i yellan ddaw tmurt. Ur sen-yefki ara lweqt, ur sen-yefki ara lweqt ad ssersen tagduda n Arif, meɛna tigejda i fi tebna, d tamurt tamaziɣt, d tagduda tamaziɣt. Ass-a nezmer ad d-nini tedder, tlul-d, tedder tagduda n Arif, tagduda tamaziɣt n Arif. Acku tigejda iɣef tebna, d tigejda n tmurt-nneɣ. Mačči d ayen d-ikkan si taɛrabt tineslemt, mačči d ayen d-ikkan si Spanya yakk. Yella sya u sya, meɛna tagejdit talemmast d idles amaziɣ. Ur sen-yefki ara lweqt ad sbedden tagduda n Arif, acku di tama n wadda, Lyautey mazal-it yella, netta i iḥekmen di Merruk, iwala, yenna-yas ma neǧǧa Irifiyen, ma neǧǧa, mi llan ttnaɣen, Lyautey, Fransa, ǧǧan Irifiyen akked Spanya ad msenɣen way gar-asen, ad msengaren way gar-asen. Skud akken, meɛna mi iwala tazmert n Rif simmal tettimɣur, xaṭer yesɛa wid i yettak ad s-d-awin lexbarat, yeẓra ayen yellan. Fransa tesbedd-d tizawitin, zzawiyat, i yessenbacen Irifiyen. Zzawiyat i yellan am Dderqawa, am Ssali n zzawiya taderqawit. Skecmen-asen di tama n wasif n Tawerga, skecmen-asen ccwal i wakken ad nebbcen-ten. Nebbcen-ten, Lyautey yura-yasen-d ar dagi ɣer Fransa, yenna-yas ur ilaq ara ad neǧǧel tazmert n Rif, Rif ara yettumɣur, ad bnun tamurt, ur ilaq ara, ma neǧǧa-ten ad sersen iḍarren-nsen akken ilaq, ad aɣ-ssufɣen si Merruk. D ayen i yeḍran, d ayen i yeḍran, ad t-id-iniɣ, medden, amennuɣ n Arif, tamuɣli n Ɛebdelkrim, tamuɣli n Arif, wa mačči wakken kan ad xedmen tamurt tameẓyant n Arif di tlisa n udrar n Arif. Tamuɣli n Ɛebdelkrim, mačči d Arif i d iswi-s, i tamuɣli-s ar zdat, ad d-isdukkel Merruk, ad d-isdukkel Lezzayer, ad d-isdukkel Tunes, ad ikkes azaglu n listiɛmar i tlata tmura, i Tmazɣa. Yesɛa di tmuɣli-ines, tamuɣli n Tmazɣa, mi yella d netta i d aselway n tmurt n Arif. Di tikli-nni, mi walan ayen yessawḍen Irifiyen ad ffɣen seg Arif, tella ssebba tameqqrant, tella ssebba tameqqrant. Fransa texdem-asen afrag. Irifiyen, mi llan ttnaɣen akked Ispanya, niqal Fransa ǧǧan Irifiyen ad d-kecmen ar Lezzayer, ar tmurt n Wehran, ad d-awin isufar, ad xedmen tafellaḥt, ad awin nneɛma. Uɣalen Spanya si tama tergel-d abrid, si tama ufella, Fransa si tama n wadda tergel, tga talast tameqqrant, ssawḍen Fransa ur bɣin ara ad jjen, ur qbilen ara ad jjen tagduda n Arif ad timɣur, uɣalen reglen iberdan. Tessaweḍ Arif, ulac aɛeqqa n tisent, ulac aɛeqqa n lemleḥ. Xaṭer d ayen d-yettasen si berra, ulac aɛeqqa n lemleḥ, ayen akk i s-iddren di 23 armi 26, d ayen d-tefka tmurt n Arif kan. Fransa tergel-asen, tga talast s lɛesker, Irifiyen ur zmiren ara ad ffɣen. Ur zmiren ara ad ffɣen ar Spanya, la lɛesker i d-ifergen ɣef yilel, si tama n wadda, d ayen i yessawḍen Ɛebdelkrim akked wid, akked udabu, akked anabaḍ n Arif, walan ilaq-asen ad beddlen, ad qedfen taswiɛt, ilaq-asen ad ffɣen seg Arif. Amek ara ffɣen seg Arif? Xaṭer imir-nni, di tama, ar tama n Meknas, ar tama n Meknas, ar tama Uzaɣar, Imaziɣen llan ttnaɣen mgal, imir-nni di 21 i yemmut yiwen ameqqran-nsen, Muḥ Uḥemmu, Ḥemmu yesɛa lɛesker, yella yettnaɣ lɛesker n Fransa, yemmut di 21. Mazal tanekra n le Moyen Atlas tella, mazal imjahden. Irifiyen nnan-as ilaq ad nezger, ad neffeɣ seg Arif ar tama n wadda, akken ad neddukel akked Imaziɣen n wadda, i wakken ad nqabel, ad nesker ṭṭrad mgal Fransa. Spanya, atni qqimen uɣalen ar talast-nsen, ar tama n yilel, ma ad neddukel, Irifiyen ad dduklen akked Imaziɣen n wadda, ad qablen lɛesker n Fransa. Dinna iḥewṣ-iten Maréchal Lyautey s lɛesker, heggan tazmert tameqqrant, akken Irifiyen ur d-ffɣen ara seg Arif. Tella daɣen yiwet temsalt tameqqrant i iɛawnen lɛesker, tazmert n Fransa. Tella tmacint i yettruḥun si Wezzan ar Fas, ar Berkan. Tamacint-nni i yettawin iran zun d afrag, tettawi lɛesker, tesrusuy-iten deg umkan ar wayeḍ. Ayen akk i sɛan yufrar Irifiyen, tefses, tefses akk, ur ḥwaǧen ara la logistique. Imjahen irifiyen, yal yiwen yesɛa abaṛud-ines, yesɛa abeckiḍ-ines, yal yiwen mi ara iruḥ ad ineɣ, ad yawi agrab-ines, ad yawi tazart, aɣrum, ad yili autonome. Ulac wid ad ilin da azgen n wass, ad ilin anda nniḍen. Qqaren-as la mobilité. Ass-a, Irifiyen-nni skecmen-d yiwet, c'est la mobilité, ad beddlen amkan, ad nnaɣen da, ad ruḥen ad nnaɣen anda nniḍen, ad uɣalen ad nnaɣen. Ifhem-itt temsalt-nni Lyautey, ihegga lɛesker mačči d yiwen umkan, sin tamacint-nni tessawi lɛesker anda i bdan teffɣen-d Irifiyen ad ten-qablen. Tamusni-nni, tamusni n ubeddel n umkan iserdasen, mačči d Lyautey i tt-id-yesnulfan, nudaɣ, ufiɣ-tt-id di Marikan i d-tekka, di la guerre de sécession, asmi ttnaɣen wid n Banzol, le Sud, confédéré akked le Nord, akked le Nord Marikan. Le Nord, d tama ufella, tama ugafa, ddmen-d akk tikubbaniyin-nni chemin de fer, sdukklent-t, xedmen une nationalisation, rrant-t, ssawḍen armi 35 000 n kilumitr n chemin de fer, ubrid n wuzzal. Ad d-teffeɣ terṣast di lluzin, azgen n wass ad taweḍ ar umkan imenɣi. Wamma tamurt n Banzol, donc Marikan Banzol, les sudistes, d 13 000 kilumitr-nni kan i yellan. S tazzla-nni, chemin de fer i ugaren tama n wadda, nuni i irebḥen la guerre de sécession, 1860, nuni, le Nord i irebḥen. Tamusni-nni yessexdem-itt Maréchal Lyautey s tmacint gar Wezzan, Fas akked Berkan. Sina daɣen, tagi d tamsalt n tsuddest, de stratégie militaire, tiyita tameqqrant nniḍen, Lyautey yesbedd-d agellid n Fas, Mulay Yusef, niqal yella yerwel ar Fas, yerwel ar Rrbaṭ, mi tekker tinna n 12, wwin-ten ar Rrbaṭ. Yewwi-t-id Maréchal Lyautey, yewwi-d Mulay Yusef ar Fas, yewwi-t-id ar dinna, i wakken ad d-yessenker Imeṛṛukiyen, ad nnaɣen mgal Irifiyen. Mi bdan Irifiyen teffɣen-d seg udrar n Arif, ayen i yellan d ṭṭrad gar Arif, Irifiyen akked Spanya, syin tuɣal d ṭṭrad gar Irifiyen akked Fransa, ilmend ad teqqim gar Irifiyen akked lɛesker n Fransa, tuɣal gar Irifiyen akked Imeṛṛukiyen nniḍen. Mulay Yusef yesnekker-d lɛesker, isker-d lɛesker Imeṛṛukiyen ara yennaɣen Irifiyen. Zemreɣ ad d-iniɣ am wakken d iḥerkiyen. Ass-a, Mulay Yusef yerra d Irifiyen i d iɛdawen, mačči d lɛesker n Fransa i d iɛdawen. Yessuter-as i Lyautey, yenna-as: "Suffɣet lǧuhala-agi n Arif, ilaq ad ten-tesnegrem, ad tesnegrem, ur ttuɣalen ara ad d-kecmen." Amzun akken iberraniyen, d Irifiyen i iberraniyen, mačči d lɛesker n Fransa i d-ikecmen si Fransa. Taḥilt tameqqrant i yexdem Lyautey, yewwi-d Mulay Yusef, yella di Rrbaṭ, yewwi-t-id ar Fas, syin yessufeɣ la propagande, yessufeɣ awal, yenna-as Irifiyen, mi ttnekkaren ara, ahan Ɛebdelkrim, yenna, deg wass n lɛid ad ẓẓalleɣ di Fas, ad kecmeɣ Fas. Syenna, agellid iberreḥ, ixdem lxeṭba dinna di Fas, kkret ay inselmen, neɣ ma ulac ad kecmen lǧuhala n Arif. D Irifiyen i yettnaɣen mgal listiɛmar, agellid Mulay Yusef yerra-ten d ixṣimen n tineslemt, d ixṣimen n Merruk, zun d nutni i d iberraniyen. Tagi d taḥilit i yurar Lyautey, c'est un coup, am akken qqaren, un coup magistral. Magistral, xaṭer yessenker-d Irifiyen, yessenker-d Irifiyen ad nnaɣen mgal, yessenker-d Imeṛṛukiyen n wadda, ad nnaɣen mgal Imeṛṛukiyen am nitni, imezdaɣ n Arif. Tagi ilaq ad tettwassen. Tuɣal d ayen mi qqar tura la guerre civile. Ilmend ihi Irifiyen ad afen imjahden Imeṛṛukiyen ad nnaɣen mgal Fransa, tuɣal lmaḥellat i s-qqaren, lmaḥellat, snat lmaḥellat n 9000 iserdasen i yefka ugellid n Fas, wakken ad nnaɣen Irifiyen. Uɣalen Imeṛṛukiyen, Irifiyen d Imeṛṛukiyen, ttnaɣen gar-asen. Tiyita nniḍen yexdem, yesnekr-d tizawitin, zzawiyat, akk amur ameqqran n zzawiyat i yellan di tama i teḥkem Fransa, yesqedc-iten, yefka-yasen idrimen, yefka-yasen lɛesker, yefka-yasen igemren, iɛawdiwen, isɛilat, i wakken ad nnaɣen Irifiyen. Llant tzawitin, wid yellan deg Arif, mačči akk d iḥerkiyen, llant tzawitin, am Ixemlicen, tazawit Ixemlicen, akken llan, ddan akked tegrawla n Arif. Llant tiyaḍ, llant tiyaḍ deg Iẓiwalen, llant tiyaḍ. Tizawitin i yellan, ur d-qqareɣ ara zzawiyat, tazawit, tizawitin i yellan di tama n Fransa, isnekr-itent-id Mulay Yusef, ad nnaɣent mgal Irifiyen. Yiwet n tmurt, mi llan Iṛumyen ttnaɣen mgal Irifiyen, si tama nniḍen, si Paris, akked adabu n Fransa, akked adabu n Paris, msefhamen ad dduklen akken ad rẓen tagduda n Arif. Yella-d unejmaɛ di Wejda, deg adabu, anabaḍ n Arif, yenna-yasen: ǧǧet-aɣ di tlisa-nneɣ, ur ken-id-newwiḍ ara, ǧǧet-aɣ, ur nessufeɣ ara Spanya di temdinin i teṭṭef, kunwi Fransa, aql-iken teṭṭfem tama-nwen, ǧǧet-aɣ ad nessali tagduda-nneɣ. Awal n Fransa, ad tsersem uzzal, déposer les armes. Ɛebdelkrim yenna-as: tagi ala lmut i izemren ad tesbedd tanekra n Arif. Teddukel Fransa si tama n wadda, Spanya si tama ufella, Arif di tlemmast, am tɣemdin, ma teṭṭfeḍ tuɣmest, anda ara tenser tuɣmest, snegren-ten, nɣan ayen nɣan. Awal nniḍen kan, Maréchal Lyautey kksen-t-id syenna, ur yezmir ara ad ineɣ Irifiyen, fkan Maréchal Pétain. Maréchal Pétain i yennuɣen mgal Lalman, i irebḥen ṭṭrad ameqqran n lgirra, fkan-t i wakken ad ineɣ Irifiyen. Twalam sani i yessawaḍ. Tagi ilaq ad tettwassen. Mi iruḥ, iruḥ Maréchal Pétain nnig 70000 iɛsekriwen. 40 les généraux. 60 les généraux. Yewwi 350 timesrufag. Rnan lbumbat, lgaz-nni amcum i ineqqen. D amusnaw ameqqran n ṭṭrad i fkan i wakken ad ineɣ Irifiyen. Irifiyen ur zmiren ara qablen tazmert tameqqrant n Fransa akked n Spanya. Spanya fkan 30000 iserdasen si tama ufella. Ur zmiren ara ad qablen, kerfen tagecrirt. Voilà. Dagi, akka, dɣa uɣalen Irifiyen ttwaḥerṣen si tama n Fransa akked tama, isem-is, n Spenyul, u daɣen yerna-d agellid Muḥemmed V, yerna-d tigadit, donc ttwaḥerṣen si yal tama. D acu akka ara yawin s aseqsi d-itteddun, Mass Ulamara, d akken di 57 mi teffeɣ Fransa si Lmerruk, yekcem-d ugellid Muḥemmed wis xemsa. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu yeḍran di Rif mi teffeɣ Fransa? Qbel, mi tekker ṭṭrad Lezzayer, Imerrukiyen daɣen kkren. Llan imjahden n Lmerruk i yettnaɣen Fransa. Si tama n wadda tella l'ALS, l'Armée de Libération du Sud, si tama ufella tella l'ALN, l'Armée de Libération Nationale. D ayen i d-ikkan, imiren Ɛebdelkrim yella di Maṣer, yella di tegzirt La Réunion, syin yuɣal-d ar Maṣer, dinna i yemsefham akked l'ALN n Lezzayer, akked le FLN, akked Tunes, akked Burgiba, i wakken ad sduklen tazmert, i wakken ad nnaɣen, ad xedmen yiwet tazmert, ad nnaɣen Fransa. Ɛebdelkrim, imi i d-snulfan l'armée de Mouvement de Libération de l'Afrique du Nord. Tanekra, admar i tnekra n Tmazɣa, ad nini Tmazɣa. Ini-as, tasuddest i yessuli, Mačči yiwet tmurt ad tnaɣ iman-is, ad teddukel, ad ndukkel i wakken ad ndukkel ad nennaɣ Fransa. Di Lezzayer yella l'ALN, le FLN, di Maroc tella l'ALN daɣen, yella l'Armée de Libération du Sud. Fransa, mi temsefham akked ugellid, akked ukabar listiqlal, Irifiyen ur qbilen ara ad sersen uzzal, ur qbilen ara di 57, ur qbilen ara ad sersen uzzal. Yekcem Muḥemmed wis xemsa, Muḥemmed wis xemsa, Irifiyen ur sersen ara uzzal. Ikemmel ṭṭrad, ikemmel ṭṭrad di 57, armi 59 ur ḥbisen ara. Ayen i d-iwwin tawaɣit tameqqrant, lɛesker n Merruk, mi tuɣal tamurt timunent, indépendante, tagelda n Muḥemmed Lxames, fkan tazmert tameqqrant di 57 akken ad nnaɣen, akken ad snegren imjahden n Rrif. Irifiyen ur qbilen ara ad sersen uzzal, nnan-as skud mazal Fransa teḥkem Lezzayer, teḥkem Lezzayer, nekkni ur nesrusu ara uzzal. D ayen i d-iwwin imenɣi ameqqran. Ass-a llan wid gar 5000 akked 7000 i yemmuten, Irifiyen i yemmuten. Yella wanda Ḥasen wis sin, Ḥasen deux s timmad-is, lmitrailleuse gar ifassen-is. D netta i yezwaren lɛesker akked Ufqir, akked général Ufqir. Snegren, yella wayen yuran gar 5000 akked 10000 neɣ 9000 i yemmuten Irifiyen. Yella wanda snegren tuddar akken llan. D aqcic, d argaz, tameṭṭut, snegren. Wten s lbumbat. Spanya tewwet-iten s lbumbat, Fransa tewwet-iten s lbumbat, adabu n Merruk yewwet-iten s lbumbat. Ɣef waya, taɣennant Irifiyen ar ass-a, ilaq, am akken qqaren, ilaq ad d-yifrir kullec. Imerrukiyen akk ad ẓren ayen yellan, ad kksen akk ayen yeffren, i wakken ad d-ters talwit. Ur zmir ara ass-a ad d-ters talwit di Merruk, skud tamsalt n Rrif ur d-teffiɣ ara ɣer tafat, yal ayen yeḍran akk ad d-iffeɣ, ad ẓren din, syin akkinna, d at tmurt akk, d yiwet n tmurt, akken ad d-ters talwit. Ass-a, mačči d tiḥila, mačči d tiyitwin n ddaw tmurt ara yefrun tamsalt. Tiyita n 57, zemreɣ ad d-iniɣ mazal ur kkawen ara idammen n 57 ar ass-a. Mazal ur kkawen ara. Axaṭer tazmert n Merruk s timmad-is, d adabu n Merruk i yefkan iserdasen, i yefkan imruden, les canons, i yefkan matériel, nɣan at tmurt-nsen. At tmurt-nsen, acku mačči d kra twaɣit i xedmen, neɣ ur qbilen ara ad sersen uzzal, bɣan ad kemmlen ad nnaɣen Fransa. Mačči ur tekken ad nnaɣen agellid, ad nnaɣen Fransa. Ɣef waya, tiyita tameqqrant taneggarut n 57, syin akkinna, Ḥasen deux yesserwet ayen yufa. Mi d-yekker yiwen, win i d-irefden aqerru-s, ayen nɣan aman yexdem Gaddafi di Libya, ama Uɣal tadiktaturit di Lmerruk tekcem akken i tekcem tin n Libya, akken i d-tenniḍ, tin n Lezzayer di 62, ar taggara uɣalent akk timura n Tmazɣa gar tuccarin n tiɛuṛṛebt d tneslemt. Anect-agi turiḍ aṭas fell-as daɣenni. Ad tekfu kan s usteqsi aneggaru, Mass Ulamara, a wi yufan ad d-tiniḍ, ma nuɣal-d tallit-agi taneggarut, iseggasen-agi ineggura, di Tubeṛ 2016 i d-teffeɣ temsalt n Rrif, asmi yemmut Muḥsin Fikri, yemmut deg ukamyun, akken i t-id-tesɣmeḍ di tazwara-nni n iduman, kkren-d Irifiyen, a wi yufan ad d-tiniḍ sanga i tewweḍ temsalt akka tura, neɣ tnekker akka tura. Ama d ayen yeḍran di Tunes kra iseggasen qbel, asmi yemmut Bouazizi, winna yella yeznuzuy taceryunt, tacariṭ, yettawi-d aɣrum-is, am tamsalt n Muḥsin, am di Lezzayer, d asarag n Mulud Mɛemmri, iteddu ɣer tesdawit n Tizi Wezzu ad yeg asarag, usan zwaren-t-id imsulta ar tewwurt n Tizi Wezzu, rran-t ar lwilaya, nnan-as ur txeddmeḍ ara asarag. Di yal tamurt, tifeṭṭiwect tezmer ad tili d awal, tezmer ad tili d yiwen i yemmuten, tezmer ad tili d amennuɣ, d amennuɣ ameẓyan ad yimɣur. Yettsemma, am akken qqaren, yella s trumit, timeqqiwt ara d-iseflen abuqal, la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Ma tili tmurt, tella tmurt, Arif yella yettwaḥqer, i mazal-it liḥala tettwaɛzel. Wi d-yekkren, mu iruḥ ara ad yawi aɣrum-is di tmurt n berra, ad iqqim i laẓ. Ulac tasdawit di tmurt n Arif. Ulac tisnawiyin, ulac, ǧǧan-ten di laẓ, di leḥfa, di leɛra, adabu iṭṭef-asen taɣennant, armi d asmi mi yemmut Ḥasen wis sin, yuɣal Muḥemmed-agi wis setta, tbeddel cwiṭ, meɛna tawaɣit tameqqrant, ma yili 50 iseggasen n lmizirya, mačči deg yiwwas i tezmer ad tbeddel tmurt. Ayen i ilaqen ad t-ixdem Muḥemmed sis i Warif, ur yessaweḍ ara, ur yessaweḍ ara ad ikkes sin leqrun n tɣennant n igelliden imezwura. Iḍelli, d tamsalt n Fikri, d Ḥsen Fikri i yemmuten, yettawi-d aɣrum-is, kksen-as imsulta tacaryunt-ines, ḍeggren-tt ar ukamyun yettawin, yettzuzu iselman neɣ znuzu ayen yeznuzu. Yemmut, tinna d idammen n Muḥsin i yesnekren, yernu Irifiyen kkren s talwit, tinkiwin, tiwuɣa, am akken tekker tmurt Leqbayel akked imukan nniḍen di 80, mačči d kra n ṭṭrad, mačči d kra n ibeckiḍen, mačči d kra, tanekra, zemreɣ ad d-iniɣ tatrart, c'est un mouvement de revendication moderne, i wakken ad tbeddel tudert-nsen, ad uɣalen ad ilin, ad ttwaḥesben d Imarukiyen am wiyaḍ, ad ili ixeddim, ad ili uɣrum, ur kkiren ara akken ad hudden, ur kcimen ara Rrbaṭ neɣ Fas akken ad hudden. Kkren am iɣerfan nniḍen n tmura i wakken ad ssutren izerfan-nsen, adabu, d acu yessen, d azduz akked leḥbas. Tura ilmeẓyen n Arif, atni llan wid iwten s 20 iseggasen, am Lezzayer, yiwet twaɣit, adabu, iduba n tmura n tiers-monde, ilaq ara yiwen ad yessekcem iman-is i temsalt n tmurt-is. Amek qqaren-as ingérence dans les affaires intérieures de son propre pays. Ass-a Irifiyen, amur ameqqran, tura atni di berra, amur, wid yessnen, wid yeɣran, atni d iɣriben, tella tuddsiwin, llan ikabaren, i wakken ad tbeddel tsertit n Muḥemmed sis, ad yebnu tamurt s Imarukiyen akken llan, neɣ ad yaweḍ wayen ad yawḍen, ad ihudd ɣef lsas. Ass-a, agellid Muḥemmed sis, ma yeḥrec, ad ili tiwwura, akken yiwen n Agadir, neɣ n Arif, neɣ Warẓaẓat, ad yaki iman-is d Amaruki, am netta am wiyaḍ. Ass-a tella tɣennant tameqqrant mgal Irifiyen, mazal ur tefri. Mačči kan nekkni s ihwi Muḥemmed sis ad yeldi abrid akka kan n tlelli yakk, maca ur yufan ad ixdem kan akken ixdem i Polisario, yefka-yasen une autonomie large, ur yufan nekkni ad tt-yefk daɣen i Irifiyen, ad tt-yefk i Icelḥiyen n Agadir, et cetera. Bac akken ahat ad iruḥ ad yeldi abrid ajdid i Tmazɣa, anda yal aɣref i yellan di Lmerruk d amaziɣ, neɣ di Lezzayer, neɣ di Libya, ad selḥun iman-nsen s iman-nsen. Wagi ahat d aḥric deg useqsi aneggaru i s ad nekfu yis tadwilt-agi, ad d-tiniḍ d acu, amek i yettwali Mass Ulamara, amek i tetteddu tsertit di Tmazɣa i sya d asawen? Ass-a, iduba-agi n taɛrabt tineslemt ur zmiren ara am Lezzayer, am Tunes, am Maṛuk, llan deg yiwen paradigme, deg yiwet n tmuɣli, ur zmiren ara ad beddlen tamuɣli-nsen ɣef lsas. Ass-a, ur zmiren ara ad beddlen, changement de paradigme. Ayen ara ibeddlen, ayen ibeddlen, ilaq ad tbeddel ɣef yiwet n tikkelt tmuɣli n Tmazɣa akken tella. Ass-a, wakken yiwen, am tmurt, zemreɣ ad d-iniɣ ass-a, akabar n MAK i yessuturen timunent n tḥacict n tmurt n Leqbayel, d ayen ur nezmir ad yili, amek ara tefkeḍ 90% n tmurt i wiyaḍ, d acu-ten wiyaḍ-agi-nni, i wakken ad tuqmeḍ, ad tebḍuḍ tamurt-ik akked yiwen. Ass-a, lukan am Rrif kif kif daɣen. Rrif, ur yessutur, ma ad yessuter timunent, timunent yesma tamurt n Maṛuk nniḍen, mačči d tamurt-is. Non, a Mass Oulamara, acu bɣiɣ ad d-iniɣ par là, twalaḍ, Sofiane Djilali yesteqsa, les candidats aux élections présidentielles i d-iteddun am Omar Mokhtar, ar zdat llan wiyaḍ daɣen. Awi yufan, yukan, akka, ahat yukan, si 62, par exemple, tamurt n Lezzayer telḥa s lqaleb n Ṣṣumam, congrès de la Ṣṣumam, anda tamurt n Leqbayel, tamurt n Icawiyen, tamurt n Imẓabiyen, et cetera, l'Alger, wa le Constantine, wa, et cetera, sselḥun iman-nsen s yiman-nsen, tili kan ahat ur nettaweḍ ara liḥala am tagi, c'est pour ça. Mačči tessaram ad yili ula di Lmerruk, Irifiyen ad sɛun une autonomie large, Icelḥiyen n Agadir, akken i bɣan ad tt-fken i Lpolisario, wamma ur d-ttilin akk iɛewwiqen-agi i yettilin akka tura, neɣ akka? Tidet, tidet, ur nemsefham ara, nekk hedreɣ-d ɣef timunent, ɣef l'indépendance. Uma timanit, l'autonomie, ulac abrid i yelhan am timanit n temnaḍt. Ass-a, mačči d kečč d nekk ara iruḥen ar Imẓabiyen, ad sen-imel amek ara gen tuddsa, amek ara ddren, amek ara snernin tamnaḍt-nsen. Imezdaɣ n Awras, akken d tidet, nekkni di ṭṭrad n Lezzayer, bḍan s timnaḍin, timnaḍin i izemren ad refdent iman-nsent, ad refdent iman-nsent. Tinna timanit, mi d-bdiɣ awal ɣef timunent, l'indépendance, indépendance. Ass-a ad txedmeḍ, yeɛni, wakken kan ad fru awal. Ad txedmeḍ l'indépendance n tmurt n Kabylie, ad tefkeḍ tamurt n Lezzayer i islamisten, isem-is akkenni, Bengrina, 3 ayyam ad d-awḍen les chars n l'Arabie Saoudite ar Tedmayt. Ruḥ sakin, aqal mliḥ ur tettafeḍ ara. Ur tferqeḍ ara tamurt, yeɛni kkes awal-agi n timunent, tamurt yiwet. Di lawan ideg timura ddukulent, timura umaḍal ddukulent, ur ilaq ara nekkni ad nebḍu am ibawen ɣef lluḥ. Tamsalt n timanit, tamsalt n l'organisation autonome, d ayen yelhan. Timura i yufranen di ddunit, Marikan i yeṭṭfen taqacuct, c'est des États, États-Unis, d iwunak idduklen, ttemɛawanen. La tlisa, la tlisa gar-asen, meɛna tilisa n tegmat, mačči tilisa n ṭṭrad gar-asen. Tamurt n la Suisse, d timnaḍin, yal tamnaḍt tesɛa adabu-ines, mais timnaḍin, tilisa n tegmat i ten-isduklen. Tamsalt Spanya, nuni Spanya, asmi yemmut Franco, dinna kecmen ar ubrid yelhan, sbedden timnaḍin, adabu n yal tamnaḍt, dduklen d atmaten i twizi tameqqrant, wakken ad bnun tamurt-nsen. Ass-a, tamuɣli ara yesduklen Tamazɣa s temnaḍin, d tamsalt n tina tuddsa, c'est l'organisation politique, mačči tamsalt ad nuqem taɛlamt, ad nuqem afrag, ad nuqem abarbelli. Ihi, wakken ass-a, wakken ilaq ad ẓren medden, ma ad tuqmeḍ talast, la Kabylie, la Kabylie indépendante. Asmi i d-tekcem Fransa, tga-d afrag, medden ur ufin ara acu ad ččen. Zzin-as, zzin tmurt n Leqbayel, d leḥcic i tetten medden. Ur zmir ara ad teṭṭef sin wagguren tamurt, en autonomie tamurt n Leqbayel. Yernu wid ay yilin deffir ufrag, anwa ay yilin deffir ufrag? Isma d, mačči d Izzayriyen, mačči d Iqbayliyen, d Aɛraben. Donc ad tefkeḍ tamurt ass-agi i Bengrina. Sin, tlata wussan ad d-awḍen les chars n Qatar, l'Arabie Saoudite, ad k-uqmen, ad k-d-uqmen am akka les missiles, am akka yekkat Rrus, i yekkat l'Ukraine. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ tawilayt tis snat, la wilaya 3, ur tewwiḍ ara 19 n wakal Lezzayer. Amek ara tefkeḍ 90, yani d atmaten-nneɣ i yellan di tama nniḍen. Tamsalt n timunent, l'indépendance, tettili-d ssebba ihi ad bḍun ɣef tmurt yellan, ma yili mačči yiwen unẓar. Tagi d tamezwarut. Ma yili mačči di tmurt, ad yili uɣref dinna, mačči yiwen uẓar-is akked wiyaḍ. Tinna i tasbibt tamezwarut, ihi, ad s-ini, a nekkni, ad nebḍu, nettkara yid-wen, mačči dinna. Tikwal, ma yili tameslayt, yettili-d, ad twalaḍ ayen i ixeddem Rrusi, beɛḍ widak, akk wid yettmeslayen tarusit, ad tuɣal tamurt-is. Daɣen, ma yili d ddin, ma yili tamnaḍt tesɛa ddin iman-is ixulef, ad s-ini ad nɛic ddin-nneɣ weḥd-neɣ, ur nettkara yid-wen. Ass-a, Arif, neɣ tamurt n Leqbayel, neɣ Imẓabiyen, neɣ Qsenṭina, neɣ Wehran, d yiwen uẓar-nneɣ, d Imaziɣen akk nella, ulac yiwen ɣef 100 neɣ 1% neɣ 2%, ulac Aɛraben deg idammen, d yiwen ddin, akken medden kul yiwen iman-is, meɛna d yiwen ddin i yettdukkulen, ulac kra imennuɣen ɣef ddin di tmurt-nneɣ. Tameslayt, d yiwet tmeslayt i yellan, tamaziɣt-nneɣ i tamezwarut, tin i d lsas n tmurt-nneɣ. Tameslayt n ddarja daɣen, mačči d taɛrabt, ilaq ad ẓren medden, tameslayt n ddarja mačči d taɛrabt, mačči d taɛrabt i d-yusan, tameslayt i d-ilulen di tmurt-nneɣ. Tameslayt n ddarja di 80, di tnekra n meɣres, yebrir, tafsut Imaziɣen, reconnaissance et promotion des langues populaires, tamaziɣt et arabe algérien. Ur ilaq ara nettu. Ass-a, tamurt n Lezzayer, ulac iɣisi. Yiwen uɣref, yiwen uẓar, ddin amur ameqqran, ɣas llan, mkul yiwen d ddin i yebɣa, amur ameqqran d inselmen, llan widak, mkul yiwen ad ixdem ddin-is. Timeslayin ass-a n uɣref Lezzayer, timeslayin n tmurt, d tamaziɣt akked ddarja. Ur ilaq ara ad nettu ddarja, tameslayt-nneɣ, tameslayt i d-ilun ɣur-neɣ. Tanemmirt, tanemmirt. Akka i d-nusa taggara n temlilit-agi d-yesɛan nekk d Ɛumar Ulamara i ɣ-d-isfehmen amek akka i tga temsalt n Rrif, amek i d-tebda s waddar ar tura mazal iɣeblan akked tgelda n Lmerruk. Nekk-d ameslay yid-s, i wacku nebɣa nefhem acimi adabu azzayri iruḥ ildi tagensast n ukabar PNR, neɣ Parti National du Rif, akabar aɣelnaw n Rrif. Nekfa-tt akkaki s tmuɣli n Ulamara, amek i yettwali Tamazɣa isya ar zdat. Ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, a Mass, kra ad t-id-ternuḍ, a Mass Ulamara? Ass-a, tikli n Tmazɣa ilaq ad yal yiwen anda i yella, mačči d kra, tamsalt ukabar, tamsalt, yal yiwen ad iwali tamuɣli am wakken d Icinwaten i yessnen akked Japun, tamuɣli ɣer zdat, le temps long, tamuɣli ɣer zdat, yal yiwen, ass-a, tigejda ad iteddun ad teslal Tamazɣa di tmusni, deg yidles, twalam tutlayt tamaziɣt, ass-a tagejdit, ad tesnerni, tefka imɣi di tmurt n Leqbayel, ass-a idlisen ad ffɣen, yal ass ad ffɣen idlisen, irgazen, tilawin, imeẓyanen ttarun. Tura ar Icawiyen ffɣen-d ungalen, ar Icelḥiyen, aql-aɣ, ilmend ad nezwir si tama n tezmert neɣ s ibeckiḍen, ass-a s tmusni, tamusni abrid ad issiweḍ, akken ad yekkes yal adabu-agi i yebnan ɣef taɛrabt tineslemt, tamuɣli ass-a, send iḍelli kan i tella tikli dagi di Paris, Imaziɣen akk si yal tamurt. Ssarameɣ ad ilint tikliwin di Lezzayer, di Rrbaṭ, di Tunes, ad dduklen akk Imaziɣen, anda ur nessufuɣ yiwen. D Imaziɣen akk nella, si Libya alamma d Merruk, alamma d tigzirin tiflaniyin, d Imaziɣen akk nella, ɣas illa yiwen aẓar-is ansi nniḍen, d mmi-s n tmurt-nneɣ, d mačči d aberrani. Ulac, zemreɣ ad d-iniɣ, amussu-agi amaziɣ, c'est pas un mouvement nationaliste, am akken isuqmen azal, ihi, ad nessufeɣ wid ur nelli am nekkni. Ala, ur iteffeɣ yiwen. Ad neddukel. Ass-a ad neddukel. Yiwet temsalt i iga Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan di 55, mi tekker, mi d-yeffeɣ si lḥebs, yesdukel-d akk ikabaren, imeɣnasen i yellan deg ikabaren, akk ikabaren, yenna-yas ur ttaǧǧaɣ ara yiwen i Fransa ad tesseqdec, ad tkellex. Ala le MNA i d-ikkren d axṣim. Wiyaḍ akk yesdukel-ihen-id. Ass-a nekni, di yal tamnaḍt, di yal tamurt, ad yili umussu ara d-asduklen akk at tmurt-nneɣ, i wakken ad nbeddel udem, akken ad tili tmurt tameqqrant ara iqablen Urupa s timanit, tagi d abrid i d-temmeslayeḍ, yal tamnaḍt i yebɣan ad texdem tuddsa i yiman-is, d asnerni, ad tesnerni i temnaḍin nniḍen, mačči d taɛdawt neɣ d tilisa n ṭṭrad neɣ lminat neɣ les missiles ara ilin. D tilisa am tlisa yellan gar tmura n Urupa. Nwala imezwura xedmen ayen ifen-aɣ tamurt n Urupa, zwaren ar zdat, neẓra anwa abrid ara naɣ i wakken ad nesnerni ar tmurt-nneɣ. Tanemmirt i Mass Ulamara, yesdukkel snat tɣawsiwin, tasekla akked umezruy, yettawi-yaɣ kaki sya ɣer da, ɣer umezruy, anda akka yessufuɣ-d ungalen imazrayen neɣ des romans historiques, aɣ-iǧǧen ad nefhem yakk amek akka yella umezruy-nneɣ nekni s Iqbayliyen, s Imaziɣen, s umata. Dɣa d netta i yuran adlis-agi n umezruy iɣef d-nemmeslay ass-agi. Muḥend Ɛebdelkrim, si ddewla n République, dɣa d amezruy n ṭṭrad-nni d-yellan di Rrif, n Rrif akked tegduda n Rrif. Caki yeḥka-d akk tallit-nni n 1920 alamma d 1926, yeffeɣ-d ɣer teẓrigin Harmattan di 2011. Isya ad nemlil d isental nniḍen, d idmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.